Berita Pak kalau sudah tidak ada. Iya. Kasih ya. Kita berlantikan nanti. Iya. Cuma 12 gitu. Udah ada kapal. Waduh, langsung naik. Let's go. Nah. Antri. Ini Formula E. Saya Formula E. Yang itu tadi itu dia tuh yang jam 2-an. Dapat dah ya. Oh besar ini. Besar ini. Tidak perlu besar.
Kapal. Cuacanya bagus guys. Oke guys, kita sudah sampai guys. Sampai di Merak guys. Wah, naung ini ya sih. Makanya kemana? Nah, kata nol guys. Sepi. Itu masih. Itu dulu banget tuh. Banyak yang nak berangkat sana ini.